ажәытә аамҭа иалиааз, уи ацу абзиабара иахьагьы гәыблыла изгәалазыршәо, аԥҳәыс нага, жәларык ахшара ран, амоҭацәа ранду Бигәаа Раиа Барнаба-иԥҳа ҳара ҳхаан аҟны, ара ду ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Сара иахьысҳәо сацәыԥхашьоит, аха 90 шықәса сынтәа салгоуп. Сиит Ԥхьын ақыҭа. Саб Бигәаа Барнаба ҳәа зыхьӡ камшәоз хаҵан, убри иԥҳа соуп. Фҩык аԥацәеи ҩыџьа аԥҳацәеи ҳрыман. Урҭ Абигәаақәа рҟынтәи. Сан аԥхьа Абуба диман, председатель колхоз дыҟан, Отаԥ. Нас аибашьра мыжда ианалага, аибашьра даган дыбжьаӡит, хҩык аԥацәеи ԥҳаки лзынхеит. Анхәа дыҟан. Даара шықәса дынхеит, рыцҳаишьҭра бзиақәа лыман, цәгьалаӡа. Уаха дцон, уҵыхәа дцон, уҵашьҭахь уаха дцоит, деимылдон, аха иамыхәеит, аӡынра ҟалеит, амҿы ҭаххеит, Отаԥ ақыҭа Абрамба ҳәа иашьҭан усҟан. Иааизан, сабгьы ахшара имагәышьан, аха саб дирҭеит лашьцәа, иазыразны, иқәышаҳаҭны. Анхәа аҩны дынхеит ахәыҷқәеи лареи. Амчыбжь ааҵаанӡа саб рыцҳа, абырг аҩны дыртәаны иҟалом иҳәан, иҩықәлан дцан, ибзиан сылхаануп рыцҳа, анхәа, нан ҳәа лаҳҳәон. Дҳаман, ҳаан, аҩны дҳаман. Саб дынхаҩы бзиан, ишьхагәара ирахә, ишьхәа, ажәытә ӷар икәлак ҳәа ыҟан рҳәеит, иаҳдыруам, аха хынтә имал имырххьан. Аԥшьынтәрааны сашьа аиҳабы ааӡара дигеит, хазы дцеит. Хазы инхон, алампа иҩнгыланы, хҿык аҭамжьаак искьоуп ианкаҳазгьы рыцҳа. Саншьцәа уаа нагақәан цәгьала, сара рыцҳа схәыҷқәан. Атроцкизм Сталин ихаан аума, Бериа ихаан аума, мыждара изырзыҟалартәы инхаганы ирыманы ицеит. Мама рыцҳа лҳәеит, сан дылҿахырц лҳәеит, лкалҭ абас иҟаҵаны, даавырхын дрыманы ицеит. Саауеит ирласын, мама, бысцәымшәан ҳәа ибжьы згеит. Урҭ аҩыџьагьы ахьанышә иарҭеит. Саншьцәа аҳәаа ракәын. Быжьҩык еишьцәа, хәҩык еиҳәшьцәа, анцәа ишиҳәарыз иҟаз ҭаацәан. Иаарыԥхьан ирыман ицеит, убрахь иргон рҳәеит аӡәы ибжьа, убра акьырқәа ҟаҵаны ирыман рҳәеит, амыждақәа инареихсан ишьны иҭарыжьуан. Уаҳа дахьцаз ихабар ыҟаӡам, дыбжьаӡит, егьи дцан уаҳа ихабар ыҟаӡам, дыбжьаӡит. Саншьа еиҳабы Никәа ихьӡын, уи дыҟамкәа ус рыӡбаӡомызт, ҩыџьа аԥацәа иман. Урҭгьы арра ирыман иахьцаз, урҭгьы рыхабар ыҟаӡам, ибжьаӡит. Гәаҟрыла усҟантәи аамҭа. Сан лтәы сҳәар уи аҳәашьа амаӡам. Сан ара дахьааизгьы нас, Абигәаақәа ҳҟынгьы жәларык ахшара ҳалыхшеит. Иара дынкаҳан дыԥсит, дбыргын. Усҟан уажә иҟоу ахәшәқәа ыҟамызт, абыжьқәа ыҟамызт, закәызеи, данԥсы ҳхәыҷқәа ҳлызынхеит. Уи илхылгаз исҳәар сҭахым. Амхы дуӡӡа дбаҳан. Мхы. Усҟан ацә зкуазгьы дабаҟаз, егьи зкуазгьы дабаҟаз, сашьцәа зегьы-зегьы аӡәы анахь дагеит, аӡәы арахь дагеит, идуқәан, ҵарақәа рахь ицеит, лара аҩны дынхеит. Сан гәаҟ, гәаҟ. Аԥҳә леилырхыр акәын, аԥҳә лара еиқәылҵар акәын, аԥш аақәылгалак ачагак лалҵон. Чагак лалымҵакәан, закәызеи, атракторқәа ҭаргылан лалҵозма, дбаҳан дкәакәа. Нас рыцҳа илырхуан, иааганы аказармак ҳазгылан, рыцҳа закәызеи, иахьӡызбар усҟан аисыр акәын, аисыр. Абри акәасқьа ҳазгылан, уи аҟалар акәын. Убри шьҭалҵон. Саб иашьа рыцҳа иахьӡыз схашҭит убри. Ахқәа рҟны икәымпыл-кәымпылӡа иҟарҵаны ахәқәа рыҭан иҳзыҟаиҵон. Тык-тык, тык-тык, тык ҳәа ҳасны ачагакала алҵуан. Уи ачагакала илԥсаҟьон лара, нас астол иқәԥсан иҳалҭон. Ақәрагьы бзианы илоуит. Ақәрагьы уажә сара 90, 92 шықәса лхыҵуан рыцҳа данԥсыз. 100 шықәса роуп сыгәашәагьы сҳәоит, срыхыччоит схәыҷқәа. Дхаҵан, дԥҳәысын. Уи иҟалҵоз аҟаҵара цәгьан. Ажәытә абрагьцәа абна илан. Лшьақь лхы иаҵаҵаны иҟаҵаны дышьҭалан уаха. Уахык абрагь дкны даалгеит. Сара сан деибан, аха смамидацәа ааигәа ирыман. Нас аԥш анҳагхозгьы ыҟамзи, ани анҳагхозгьы ыҟамзи, илаганы, рҟәаҟәақәа ирықәҵаны ирыман, иааны иҳацхраауан. Уаха ацәажәара ҳәа иаауан, ҳгәы дырҿыӷьӡомызт. Мама рыцҳа илабжьон, зегь бзиахоит, ас ҟало џьыбшьома, зегь хазынахоит рҳәон, ларгьы рыцҳан, иҟалҵагәышьоит ҳәа дҳалатәагәышьан. Уи ачҳара илымаз ҳандухагьы, нас ҳаргьы ҳдумхеи, ҳаиҵамгылеи. Зны-зынла сгәы иҵыххын, сара акы сҳәо сналагалакгьы, ачҳара, мама, ачҳара лҳәон. Ачҳара, убри ауп иҟоу, уаҳа акагьы ыҟаӡам. Нан, ари ас ҟаҳҵацыԥхьаӡа ҳаҵкысгьы ас ҳхазынхаӡом лҳәон. Сан анбзиан, зегь ранацәа бзиоуп. Аха дыԥҳәыс наган. Сан дныҳәаҩын, ахәыҷқәа лныҳәон. Исгәалашәоит, ибзиан. Ԥҳәыс еилыргаҩын. Сан ланхәа, абаа рахьынтә иаалгаз лхаанами рыцҳа. Нана лҳәон, нана, нана, нана. Оо, бшыҟоу сыԥсыроуп, нана. Бшыҟоу сыԥсыроуп, нана, быхәда сықәымҳаи лҳәон рыцҳа. Наҟ сызтәу срыҭ лҳәон. Абубақәа рахь илыхшаз аҷкәынцәа ҩыџьа арра ибжьаӡит. Аӡӷаб рыцҳа дыҟан уажәраанӡа, егьи дыԥсит. Ҳа изыҟазаашьа уаҳа аҭахымкәа ибзиоуп. Ибзиоуп, аха сахьаанагаз ари изыҟазаашьа иаҳа еиӷьуп. Аҵыс рхы еибаԥрааӡомызт арҭ ашьаӡаниақәа. Аиашьа иахьа ԥсшьара ҳәа жәамш џьара дцар, усҟан телефонқәа абаҟаз, егьи рыцҳа џьара запискак ааиҭир, ицан нахьхьи итәон данаауа ҳәа. Диит, аха ас уара шықәсык еибамбац шәыҟарҵои сҳәон. Арҭ реибабашьа даара, дара арҭгьы реибабашьа бзиоуп, аҷкәынцәагьы аӡӷабцәагьы. Убри ала срылаҽхәоит есқьынгьы. Иахьакы ихьынтә ҟалар, дида, уаха акрыртәома? Уаҵәыкы ихьынтә ҟалар, уишьҭалома? Арыцҳа еибашьра апату еиқәҵара. Уажә еиԥш, уажә атортқәа иҟарҵогьы уаҟаӡамызт, аха усҟангьы абарақьаҭ аҟан. Уи нас зегьы рҟны акәым, аха хар ахьамам рыҩнаҭақәа рҟынтә. Сара сан деибан, арахә ҳаман ибзиан ду. Мама лҳәон, чак шәцәынхама, бысҭак шәцәынхама, ани ақьабла қьышә иқәку аӡын иаҳшәуеит. Ажьҵаа ҟаҵаны са сызхаанқәоу. Ас аԥсыӡ мыжда тоԥуан, уи аҵиаа хаҵаны, ҟаҵаны, амла акра ҳа иҳамбаӡеит, ҳхы иахәон цәгьала. Асас ихәыҵра хымкәан ахаан иҟамлацызт. Абысҭа мукәагьы, ари агәыла дааир изуҭахуи, аха харантәи данааи, ма Ҷлоунтәи дааит, ма Саӡыхьынтәи дааит, ауаҩы аԥхьахьтә ҳәа лбысҭа уны днаваҵәин лыгәҵа шәны. Уи исҳәонаҵы, амца аҟны зегьы-зегьы ҳгазқәа игылақәоу егьикәа абаҟаз. Усҟан аҵиаа хаҵаны ирӡуан. Иаразнак аршы ҟаҵаны, аџьыка ҟаҵаны иақәтәан, иахьеиԥш исгәалашәо, џьара ааны иҳаӡхьан ҳаргьы. Аџьыка аҳаҟьа лыман сан рыцҳа, абас ақды ҟаҵаны иҟан, ақды агәҭа ҭаԥҟаны, аҳаҟьа ҭаҵаны иҟан. Мқәацарц азыҳәан. Ахаҳәк лыман, аха ас иқәҵаны иҟаҵаны днықәлон иахьа хәлаанӡа, бара, изларылшоз анцәа, сара сукәыхшоуп, иҳәон. Дырхуан, аха ирхуаз аџьыка закәыз? Уи акакан арҭон, иара ҳанаҵыбра дунеи уажә иҟоугьы еиҳангьы иаадрыхуан. Ҳаԥсацәоуп зегьы, аха иныҟәызымго рацәоуп. Аԥсуа аламыс апату ыҟазар иахьа, Зегьы даара ҳабзианы ҳҟалоит. Аҿар игылаз идҳарбои? Дҳарбои аԥсуара ҳәа? Сара уажәы жәабжьазгалоуп. Автобус сҭалан сцон. Аԥҳәыс ахәыҷы дкны дтәан. Хәбаҟа шықәса ихыҵуан ахәыҷы. Мыркәылатәи Андреи ҳәа Гәлиа ихаҵа наганы, ажәытә апредседательрақәа ныҟәызгоз иакәын. Дбыргын, 90 дахысхьаз ҟаларын, алаба кны дылхагылоуп. Дгылоуп, дгылоуп. Сгәы иамуит. Сара сгылт, саргьы, иаргьы, саргьы иаҳгарыз шаҟа. Сгылеит, уааи арахь утәаз, ҳаи, баба дбыкәыхшааит бара, иҳәеит. Бара быргылан, са сышԥатәоу, иҳәеит. Нас ԥҳәыск дахьтәаз лгәы иамуит, бхәыҷы бшьамхы даақәкын дыртәа, лҳәеит. Сара схәыҷы ихә сшәеит, ихә зысшәаз, аҭыԥ азыҳәан ауп, иҭыԥ аҟынтәоуп, лҳәеит. Дыԥсуоуп. Дыԥсуами? Нас иҳәеит, баба, ажәа еимашәымкын, сшәыкәыхшоуп, иҳәеит. Ажәа ахшә иааӡеит ахәыҷқәа гәыбӷан рышәымҭан, иҳәеит. Ҵарада ахшыҩ змаз уаан. Ух, аԥсуеи аԥсуеи ахамҵгылакәа, абааԥсы, ажәа ихаҵгылоит, аԥсуа аԥсуа дихамҵгылар ҟалома? Ҳара абра ҳрыланхон, Џьлабзиараа. Агылашьа дирҵеит сыԥшәма. Изахьӡуи, ажәеи ажәеи ихаҵгылоз, шәгыл, Аԥсны шәыҟоуп ҳәа. Нелак ашырҳәа игылон. Шԥамгыло сеидру. Бзиала уаҳбеит. Уааи аҩныҟа. Ҳаԥсацәами? Иҳамам, ажәытәан изхысҳәаауа, аԥлакьла сан рыцҳа Ангела лӡуан, иахьагьы сеилаҳауеит, шаҟантә исҳәахьоузеи, знык иаҳӡып абри ҳәа. Абри аалыххуан, ашәала ҳамам шаҟантәи, ауаҩы, аҩы усгьы ҟарҵон рыцҳа, уаҵкы аҵәа ҟәаҟәаны, аҵәа аҵла иқәланы иршьшьаны, Мафолиа ҳәа баӷьаҭаиак дыҟан рыцҳа, уԥсы сакәыхшаа, дтәан. Аха деихацын. Уи алаба лыҭаны аҵла дықәырҵон. Сан лаҳәшьа ԥҳак дыҟан, Шамԥҳа, Бубчка лыхьӡын рыцҳа. Даабкамҳап, аҳа, акьалаҭқәа рҟәаҟәа иқәыргылан ирыман иаауан аҩны. Ахаҳә шьҭаҵаны, ахаҳә ала иҟәаҟәаны, абочкақәа ирҭажьны, ас жәамш, 15 мшы дара ирдыруан, иқәыргылан иршны, иааиуаз асас изыҳәан акәын иааҭира ыҟазма усҟан. Сара сан лаҳәшьа ԥҳа аԥсхәы лыман, хаҵа дыԥсит усҟан бара, ашьтәақәа амашьына ианыргылон, иҳаман ҳцон, ауха уа ҳаангылон, иҟарҵақәаз бара. Ада ҳахьааиз абра, аилыргаҩыс дыҟан сыԥшәма, ақәрагьы иман, хьаасгьы дызкыда, ихәаԥшыда акымзар акы. Ас ҳашьҭа ҳаман ҳааит, итәеит, игылт. Шьҭа уаха аԥхьара уара иџьа угоит, сара ахыџьа згоит, аҭыԥ змазар еиԥш егьидуан, сара абри иахь сақәдыршәеит. Сҩыза ӡӷаб дсыцуп, сара сашьа. Ҳааит рыцҳа. Ани аҩнтәы игылоу сыԥшәма итәоуп, анаҩсан игылоу. Ҿыц иҟарҵаны игылан, аха ахан хыццареи асақьақәа ирнузи, егьи ианузи, анхацәа бзиақәан, рынхара акәӡамызт. Аламыс змаз уаан. Уа ҳашьҭалт, ҳашәаанӡа санхәыԥҳа бзиак даан рыцҳа, зегьы бзиақәан урҭ, аха дгылан ҳафатә ҟалҵеит, ҳажәтә ҟалҵеит, шьҭа напыӡәӡәарахь ҳаннеи, амубильникқәагьы абаҟаз усҟан, напыла аӡыла рышьҭхуан, напы ҳаӡәӡәеит, егьит, ҳнеихәаԥшит, ҳаиманы аҩныҟа ҳааит, ҳанааи, мчыбжьык ааҵаанӡа инеит. Изызныз иаҳзымдырӡеит, нас ҳабида, сҳәеит, усҟан ҳаҟазароуп, егьуп, сҳәеит, нас ҳаччеит, ҳахәмарт. Усҟан уиаҟара аӡӷаб зегьы, аҷкәын зегьы еицәажәар ҟалаӡомызт. Сара нас акухниахь сцеит. Аҳәатә ҟаҵара дара сан рыцҳа, дара иааицәажәеит. Егьит иззааз ларҳәазар акәхап, лалҳәа исазҳәода, егьиуада. Длаҵа иааҵан, егьи еиқәышаҳаҭхеит дара. Сара сан дақәшаҳаҭхеит, сара сзырцәажәодаз? Дабаҟаз аҩыза закәан? Иааит. Усҟан амашьына мыждақәагьы ыҟаӡамызт, авиллис рыман. Ох, Ари ҭацак дыргоит, џьара билеҭк рыман иааит ҳәа рҳәеит, рҳәеит, аҳабла. Ҳаидыркылеит, ишԥа, ажәҩанахь сырзымго. Амахә бзиа дсыман, аамсҭа ҭыԥҳан рыцҳа, уаԥсы сакәыхша, амзцба. Аӡә ибжьатәын. Сыхьӡ ҳәаны дықәуан, аанҿасыр ссааҭ арахь санцалак, Есидиа лҳәон рыцҳа. Есидиа дааумгаӡо, уара уан дукәыхшааит, уца уара Есидиа даага лҳәон рыцҳа. Сзашәқәақәа аха сан хәыԥҳагьы хаҵа дымцаӡакәа дыҟан. Дыџьбаран, аха адырра змаз ԥҳәысын. Сара хәҩык ахшара сымоуп. Хҩык аԥацәеи ҩыџьа аԥҳацәеи. Аӡәы дсыԥхахьеит рыцҳа. Аида, урда ани, уа иҟаз иҟазҵодаз аҿаасҭа, ауаҩы ихылымҵыз, ухылҵызшәа, аколиаска ыҟаӡамызт, санхәа лашьцәа Урыстәылан иалырсын, бзиа иҟан цәгьала. Директор школ дыҟан аӡәыбжьы. Аколиаска иман дааит. Оо, уара, Шьадами аарҟын, ахала иныҟәо акрыман иааит ҳәа ада ҳәатәы рымазар иҟаӡамызт. Ачара ируазы 100, 200 метра иҟазар ҟаларын, усҟан ас ихәхәаӡа идыргылахуан. 24 хы ацә. Уи рзымдыруа, нас, ҳақәра зқәыԥ аӡәгьы дыҟаӡам, иџьаршьон атриад ҟаҵаны иахьҿаҳәаз. Избанзар, ақәра иман, ԥҳәыс дигеит, уи кыр игдырхозма. Ари рцәаҩақәа бзиан зегьы, цәгьала аҷкәын, иашьагьы ауаԥшьоуп. Иаҳәшьцәагьы ҳара ҳзыҳәан ибзиан, ауаа рзгьы ицеит, рыхьӡ рыԥҳар аанагақәа, ауаа бзиақәа ракәын рҳәон. Аишьа! Акәац усгьы иҟан, аԥсуа кәтыжь акәыкәшәқәа шьны иқәрымҵоз. Ашәа ԥсышәала иааҳәаны, рнапы ааинҟьаны, аӡӷаби аҷкәыни анеицыкәаша, абри дахьыгьежьуаз лкалҭ аҷкәын ихьысыр ҟалозма? Аҭаца аҵкы ҳәа аӡахра ҟаӡам, аҵкы ҿыц заархәеит. Акасы еиқәаҵәақәа рхарҵо. Санхәыԥҳа рыцҳа илымуит. Хәыҷы лҳәеит, акасы еиқәаҵәа шԥалхаҳҵо ҳәан, аҳаџьла иҟаҵаны, ахқәа абас ихырҷа-хырҷаны иахьа еиԥш исгәалашәоит. Шкәакәаӡа иааганы сара ҳҭаца ҳара абри лхаҳҵоит, лҳәеит, ауаа иҟарҵоз сыздыруам, рыцҳа, уԥсаҭа бзиахааит, гәаҟ, убри схарҵеит. Ҳара ашьыжь ҳгылон. Санхәа рыцҳа чмазаҩын. Са сцыҟәыртә еиԥш дҟамлаӡеит, са сеиԥш абас лаба кны дныҟәон, аха сааҭк есқьынгьы исҳәоит, исхыччоит, сгәы смыхьит уа лҟынтәи. Исыгызгьы егьа хкы ыҟан, нас, акы згым аӡәыр дыҟазма? Ара са сыҟоуп, лҳәон, лыԥсы лыргон рыцҳа, лыԥсаҭа бзиахааит, гәаҟ. Ас ашҭа конюшня уаагылаанӡа ибыԥсыр акәын, ԥхашьарамзи? Ҟалозма? Араду ақыҭа аԥсацәа нхон, абжьаниақәа нхон ара, агьигаақәа нхон, инаԥшьаа нхон, Иакәыпә Гәлиқәа нхон, хԥа-ԥшьба ҵәык акалиаа нхон. Егьырҭ зегьы-зегь қырҭцәан. 90-тәи ашықәс азыҳәаны аилалара хәыҷыкгьы ааҟалан иааихымгеи. Убыс акәхап уажәгьы ҳәа даара ҳамцаӡакәа ҳаҟан. Убыс иаҳа-иаҳа ҽакала иҟалеит. Ҳақәымҵрада ԥсыхәа ҟамлеит. Саб Хәындиа аӡӷабцәа ҩыџьа иман, иҷкәынгьы иԥҳәысгьы аԥсшьара иҟан. Ҳара аҩны ҳаанхеит, иҟаҳҵои? Ушьҭа ҳҭароуп, аха амҩақәа ркит. Ақырҭцәа рҳәаа ана аграницаҟны ҳанхоит, ҳара ҳаҩныҵҟьа ауп иахьоу. Уахьгьы амҩа ркит, уахьгьы амҩа ркит. Ԥҳәыск дынхон уахь, аха цәгьала иаҳәшьагьы ус иҟалҵомызт, убри ҳзыҟалҵоз, илзыҟаҳҵозгьы. Агьа рымаӡамкәан ианааиз санхәа рыцҳа, акыр лхыҳәҳәа ирылҭон, дрыцхраауан, лаҳаҭыр аҟынтәи, мшәан, иааҟалымҵоз акы ыҟамызт, ақырҭуа. Сцеит. Абас, абас, сҳәеит, ҳалымҵрада ԥсыхәа ыҟаӡам, аха, сҳәеит, ара мҩа куп, сҳәеит, ана мҩа куп. Ҳаршәӡом. Избанзар, заложникс аӡә дыркыр ҳәа ҳрымԥсахуеи? Арҭ аӡӷабцәа ҩыџьа, саб Хәындиа ихәыҷқәа ҩыџьа, ҳагьышьон, аиаша басҳәап. Нас, лҳәеит, дтәан дхәыцуа, дхәыцуа, рыцҳа, лыԥсаҭа шкәакәахааит. Иахьагьы сыԥсы ҭаны дысхашҭӡом, сыҟоуп. Асида уҳәан, аа, сҳәеит. Азонтик схыргылан, шәаԥхьа саниас, лҳәеит, шәхы ианышәҵаз, лҳәеит. Ҳҽааҳархиан, ҳҽааҳархиан, закәи иаҳгои, акымзар акы. Аԥхын, аԥхын ахәыҷқәа ҳшуп. Ҳҽазлаҳԥсах ҳамаҭ ахәыҷқәа нҭаҳцеит ҳәа ибгои? Арҭ акрыфара ҳәа имцози? 10 минуҭк, 15 минуҭ акрыфара ҳәа ианцоз, иақәыршәаны акәзаап ҳшыбжьылго. Ҳәа ҳаит зегьы. Ҳанаамхылан, ани лара дахьынхоз. Агәашә ааҳартын, ҳанҭалт, аха шәа шәаагыл ара, са сыԥшыхәуеит. Сцон ана, ара аӡәыр дыҟоума сыԥшыхәны, шәааи сҳәон, снапы скьон, излакгьы иалызгеит. Ақырҭуа ҳәаа нахыс уажәы Амиран Какалиа дыбдыруеит иаҳа, урҭ ахьынхо. Абра ҳнеиуан, ҳгәарҭеит. Усҟан нас иаҳа сқәыԥшшәа сыҟамзи, схаҵа иҟаҵаны иҟан. Аха схцәы иалҟьан, схы зегьы былны ишьҭан. Схәыҷқәагьы зегьы рыхьчан, ирыци-рыбзи еивҵамсуа. Нас Амиран имамида дыҟамцац уҳәа, рыцҳа лԥсаҭа шкәакәахааит. Арахь шәи, арахь шәи, арахь шәи, лҳәеит, аха бацома, атәыла ааҳәуан, атәыла. Иаҳаулакгьы инаҳҽыҩнаҳажьит. Нас инеихганы иареи ҳақәлан ҳцеит. Ҳаргьы ҳцеит, ауаха иаакылсын, сыԥшәма даашьҭырхит. Ҭаацәа абаҟоу? Дрыманы ицеит, рыцҳа. Ара раду иҟан рҳәеит, иахьдырҳәацәоз, иахьыднылоз, аниуаз, ариуаз. Нас уара, Тиша Аданиа, саԥсыуоуп ҳәа шԥоуҳәо? Уара ақырҭуоуп. Аданиа ақырҭцәа роуп, са саԥсыуоуп, сыԥсаанӡа саԥсыуоуп ҳәа иҳәон рҳәеит. Даурышьҭит иара уа дахьдырҳәацәоз, аха нас дахьыргаз сеидру. Дрыманы иандәықәла, саб Хәында рыцҳа, гәаҟ дрысҭом ҳәа далагеит. Сашьа дахьцо саргьы сцоит, дрысҭом ҳәа далагеит, диццеит. Анара ду аконторақәа ахьгылоу. Абра днаргахьан, уара уоуҳашьҭуеит. Ушоуҳашьҭуа убыс ауп, аԥара изукуп, иҿыхра азыҳәан. Дримҭо даналага еихсит. Инапы абарҭ ахԥагьы рыцҳа ианиҟан. Уахык иҳәеит, абри Мыркәыла аганахь, иара уахь аус иуан Мыркәылаҟа. Сылақәа ҿаҳәан, ҿаҳәан, аха иҳәеит, аповорот санааи, иҳәеит, нас гәаныла, иҳәеит, шаҟа метра сыргаз, нас аҩнқәа рҟынтә сахьнеиқәоз исдыруан, иҳәеит. Уа саннеи, сылақәа аахыртит, иҳәеит, охрана надыртәеит, иҳәеит, дцар дышәшьуеит ҳәа. Ауха смыцаӡакәа сыршьит, иҳәеит, уажәшьҭа, иҳәеит, уаалароуп ҳәа рҳәеит, иҳәеит. Машьынак аарган сылҭарыжьит, иҳәеит, срыманы ицоит. Ицо, ицо, иҳәеит, уара бжьык аҟны ҳнеихьан, улбаа ҳәа рҳәан, саалбааргеит. Убысҟан шьра дыргозар ҟаларын, дахьыргоз сеидру. Ада, иҳәеит, аӡәы, иҳәеит, абираҟ кны акәыкәыҳәа дыҳәҳәо, иҳәеит, дыҳәҳәо, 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 иҳәеит, дааин. Иҟоу ирҳәаз сеидру, иҳәеит, саурышьҭит, иҳәеит. Сара сеиԥш, иҳәеит, Какалиа ԥҳәыск рыцҳа дыҟамц иала ҳәа, уигьы дрыман. Даҽа хаҵакгьы дрыман. Сарапион ҳаршьуеит, уара мыжда ҳаршьуеит ҳәа дшыҳәҳәоз, уа адгьыл, иҳәеит, абас иҵылхуан, иҳәеит, гәаҟ, дыԥсхьеит, абар илахьын, дыԥсит. Шьҭа ҳауршьит ларгьы саргьы, иҳәеит. Лара лыҩныҟа ҳаиццеит ларгьы саргьы, иҳәеит. Хаҵа даан, иҳәеит, гәаҟ. Еиқәхеит ирымшьыкәа. Иара даноурышьҭ сыԥшәма, нас шықәсык аибашьра анцози, аштабс ирыманы ҳаҩны. Адгьылқәа жәны, ҳашҭа зегьы метрак ибжаки иҭатәан. Даур еибашьра даан, Нашьуҭ ихабаргьы ҳаздырӡомызт, уахь Ешыраҟа ус иуан, Ешырантәи уахь дыргеит, дыӡт. Убри иакәын иахьагьы уахагьы дтәаны ииҵәуоз. Сыҷкәын дшыҟам здыруеит. Егьи аҷкәын агәыбжьаны дцеит, нас урҭ анцәа са сзыҟои лҳәан, раҳәшьагьы дцеит еибашьра, рыхҩыкгьы ыҟан. Уажәшьҭа иҳабаргәи? Ак ҳҳәартә ҳаҟоума? Ҳаԥшӡа уҟоуп, ҳаҟәыд уҟоуп, агәабзиара змоу, алшара змоу, аԥсуа даԥсыуоуп, иԥсадгьыл дишьышьуеит, аусура бзиа ибоит, илшо акы ыҟазар иагирхом. Аҳәоу еиқәшәара уи ыҟамкәа ҟалаӡомызт. Еиҳабы дрыман. Днарылатәан иҟарҵашаз, ирушаз анаареиҳәалакы, са исзыҟаҵом, уара иузыҟаҵом ажәа ыҟаӡамызт усҟан. Усҟан иҟан абыргцәа. Урҭ абыргцәа рхы ааилакны, баба, иахьа абри ауп иҟаҵатәу, баба, уара абри, баба, бара абри, баба, иахьа абри ҳицхраароуп, баба, уаҵәы ари ҳицхраароуп. Амхду ларҵон гәаҟқәа, ашәҭ зларҵозма? Ацәқәа акәаҭа нкны. Аҿар ааизаны иахьа десятинак адгьыл инҭагылан ашәа ҳәо аӡәы итәы ҟарҵон. Уаҵәы егьи иахь ицон, егьи итәы ҟарҵон, рашәаҳәабжьы иахьагь сгәы иқәыҩуеит. Ажәытә аамҭа сара сыԥсаанӡа убысҟан иҳамаз ачеиџьыка, убысҟан иҳамаз ауаҩра аламыс, са сыԥсы ҭанаҵы икасыжьӡом. Санԥслак, нас ирҭаху аҿар иҟарҵааит, аҿаргьы амала аиаша азыҳәан сыԥҳәыс бзиоуп ҳәа акәӡам. Даргьы ҟарҵоит, са сеиҳагь. Аҿиара Анцәа иҟаиҵааит, Аԥсны шьҭааит. 90 шықәса зхыҵуа илҳәаз шԥаҟалеи ҳәа зырҳәо аҷкәынцәа маншәалахааит, аӡӷабцәа маншәалахааит, зегь ҳаиқәгәырӷьо Анцәа ҳҟаиҵааит. Аиҳаб дызмоу Анцәа димоуп рҳәоит аԥсуаа. Акыр шықәса иҳагымзааит ҳбыргцәа хаатәрақәа. Бигәаа Раиа Барнаба иԥҳа ҳара ҳхаан аҟны. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит. Абзиараз.